これがその原画なんですが、このフランの王様をデザインしたのは今年のカーニバルのメインデザイナーでフランス人のクリスチャンという方なんです。そのクリスチャンさんのお宅を訪ねました。はい、こんにちは、クリスチャンさん。はい、ボンジュー。Comme une toi. こんにちは。Je suis très content de vous accueillir dans mon atelier à Cabris. Vraiment très content que vous soyez venu avec vos amis d'NHK. Et je vais vous faire visiter mon atelier. クリスチャンさんは今回のカーニバルのためフランの王様をはじめ3体のシャールをデザインしました。今年のカーニバルのポスターもクリスチャンさんの作品です。クリスチャンさんはフランス国内外で活躍する人気のイラストレーター。1998年のサッカーワールドカップフランス大会ではこのようなワインのラベルをデザインし話題になりました。日本にもファンが多く、各地で個展が開かれたり、ポスター、キャラクターデザインなど数多くの仕事をしています。Traditionnellement, le roi de carnaval est souriant, il est accueillant. Mais là, moi je l'ai voulu en colère parce qu'il représente le franc et c'est le roi des francs et il veut protéger le franc, il ne veut pas passer à l'euro. Et donc c'est pour ça que je l'ai représenté en colère. ああ、なるほどね。その王様の気持ちを表せてるんですね。Pour un dessinateur, c'est vrai que de faire au départ un petit dessin de ce format et puis d'un coup le voir grandir et prendre 14 mètres de haut, ça c'est vraiment formidable. Pouvoir se promener au milieu de ses personnages, pouvoir aller entre les jambes du roi, pouvoir le vivre de l'intérieur, c'est une expérience qui est vraiment fantastique. J'avais eu la chance déjà de le vivre l'an dernier. Là, je le revis vraiment avec vraiment passion. C'est vraiment une très belle expérience. クリスチャンさんがデザインした他のシャールも見てみましょう。はい、これはフランとユーロの金額を換算する換算機です。これまでフランスのためフランス人のために尽くしてきたフランを犠牲にしていとも簡単にユーロにしてしまうの